1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ uiˍ 5. Chaw mawˇ htaꞈ deˇ maˍ piˇ ve taˇ te. Awˬ pa hk'a shuˍ shuˍ shawˍ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-oˆ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi hk'e shawˍ taˍ-oꞈ. Chaw mawˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ e hk'a shuˍ shuˍ shawˍ taˍ leh, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ kehˬ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi hk'e shawˍ taˍ-oꞈ. Ga piˇ paˍ maˇ cawˬ ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ-oˆ. Mehˇchawˇma lehˬ, awˬ yanˇ maˇ heˆ k'o, awˬ hawehˬ cawˬ ve k'o, yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ yehˬ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh, awˬ pa awˬ e, awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e haꞈ shaˉ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Ga piˇ paˍ maˇ cawˬ leh, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve mehˇchawˇma lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ leh, taˇ hkuiˇ taˇ vanˇ htaˇ lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ha lehˬ tuˬ htaꞈ ceh tiˉ ca ve mehˇchawˇma lehˬ, yawˇ teꞈ chehˇ ve htawˇ suh taˍ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Shu venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ, mehˇchawˇma hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ hk'e tawˇ piˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, leuˉ leh a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ haꞈ shaˉ ve k'o, yawˇ lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ. Yawˇ lehˬ maˇ yonˍ ve chaw aꞈ kehˉ haiˬ ve yoˬ. A shaꞈ 60 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ ve awˬ meh htaꞈ mehˇchawˇma ve caˇ lanˇ awˬ hk'aw lo taˇ bvuhꞈ keu. Awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ heuˆ jaw ve, daꞈ ve kanˉ te ve yoˬ tehꞈ shu shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, awˬ yaˇ awˬ duˬ htaꞈ haꞈ shaˉ ve, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ hui ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ piˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve leh, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a dehꞈ te ve mehˇchawˇma hpehꞈ ve k'o, caˇ lanˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhꞈ keu-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ lanˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh taˇ bvuhꞈ keu. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˆ baˬ taˉ ve teˇ yanˇ, awˬ hpawˇ k'awꞈ heuˆ gaˇ la tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, awˉ lawˉ htaˇ ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ hui te luˬ ve pa taw, yiˍ yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ lo k'ai leh bawˬ la puiˉ ve yoˬ. Bawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ hui tawˇ maˇ leh k'oˆ maˇ keunˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve shu te kuiˬ htaꞈ ca shoꞈ shaꞈ piˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpawˇ k'awꞈ heuˆ tuˬ, yaˇ paw la piˇ tuˬ leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ve k'o, canˇ paˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ kaꞈ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ k'ai leh, Saˍtanˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai peuˬ. Yonˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o, yawˇ awˬ to yawˇ hui htaꞈ ga piˇ cawˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, ga piˇ paˍ maˇ cawˬ ve mehˇchawˇma hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ vuiˬ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ taˇ gaˬ piˇ. A shu yawˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve leh shu htaꞈ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, Caˬ shiˍ naˆ chehˇ ve nuˇ mawꞈ k'aw htaꞈ nawˬ maˇ g'a hoˆ taˍ. Peuˬ leh, kanˉ te shehˍ hpaˇ lehˬ g'aˇ hpfuhˇ g'a cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o shehˆ g'aˇ maˇ cawˬ ve k'o, awˬ hoˉ chaw mawˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ na. Venˇbaˆ te tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ deˇ maˍ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htawˇ kawˆ ve nyi ma cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve teˇ yanˇ, maˇ fuiˍ maˇ pehˬ leh, shu ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi ve awˬ hk'aw lo te-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, leuˆ yuˬ taˍ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ nawˬ htaꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. A shu htaꞈ kaꞈ aˉ yaˇ haˆ haˆ taˇ piˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ a ciˉ kaꞈ taˇ caˉ daꞈ. Nawˬ awˬ to daꞈ lehˬ kehˬ lehˬ chehˇ taˍ-oꞈ. Chi hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ ceh tiˉ taˇ dawˬ. Nawˬ ve g'oˇ peˬ awˬ pon leh nawˬ teˇ hkui teˇ hkui naˬ chehˇ ve awˬ pon, a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ a ciˉ dawˬ-oꞈ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve venˇbaˆ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la leh, suhˉ jehˬ kuiˬ lo yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve venˇbaˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ tawˆ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la ve yoˬ. Chi beuꞈ hk'a tawˍ lehˆ maˇ tawˆ la sheˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ faˉ taˍ g'a tuˬ ve maˇ heˆ.